Okay, accounting help business to calculate, plan for the tax obligation. So tan-awon kung unsa ba tong mga item nga taxable or not taxable. As I said earlier, we discussed earlier, na ay mga income nga pwede na nga dili kuhaan sa tax. Na apoy income nga kinahanglan kuhaan og tax. Katong mga non-organizational, non-profit organization, dili to sila pwede kuhaan sa tax. Kanang wala nagpaginansya. Kanang naka-income lang bitaw nga tungod sa donation, dili na sila kuhaan og tax. Because those are the non-profit organization. Ang gakuhaan sa tax is katulang ga-create og ginansya or profit. Okay? Function of accounting in a business is tax management. Ma-manage kung kanus ka magbayad, pila insakon ni mga bayro nun, pila ang kwintahon para sa tax, and that is under tax management. Okay? So, that is all about the chapter 2. So, what is the topic of chapter 2? Branches of accounting. Branches of accounting. Okay? So, let us proceed to chapter 3. Power. Okay, chapter 3. Users of financial information. So, users of financial information. So, kinsa da kuno user? Actually, we discussed it already. So, internal users and external users. Sila ang mga users. So, internal, sulod sa company, mga manager, mga supervisor, production manager, kana sila. Manager, officer, internal auditors, sales staff, employees, owners. So, sila ang internal user. When you say internal user, part of the company, part of the organization. That is internal user. When we say external user, excluded. That is, hindi siya part sa organization, pero partner siya. Like the bank, the municipal office, kana sila, kay sila man ang gahatag sa business permit, sila man ang gakuha sa tax, ang bangko dayon sila ang magpautang sa ato kung gusto ta mag-loan. Okay? Pero external lang sila. Lenders, investor, government, consumer groups, external auditors, and customers. So sila ang mga external user. So, internal user. So, kinsa man ang mga internal user? Number 1 is the management. Kini sila. Kanang part sa organization. The core internal user managers. Okay? They need detailed information. They need detailed performance information about each segment of business. When you say segment, kada grupo, production department, financial department, human resources department, marketing department. Tan-aw niya kung asa nga department ang ga-produce og daghan kwarta, or asa ang department ang taas kaayo og expenses. That is internal user, or the use of accounting information in management. Okay, kung asa nga department. These objectives are to maintain a steady or increasing level of cash flow while maintaining a prudent level of debt rest. Kanang utang. Kay basin sige mangutanga, wala na tarong o plastar ang kwarta. Okay? They may also need this information to make decision about acquisition or divestitures. Next, internal user of accounting. Can you read? Board of Directors. Board members use accounting information to evaluate an organization's performance, approve budgets, and make informed governance decisions. The board's main role is to oversee the decision of the management team, which requires quantitative information that can only be obtained from accounting reports. Okay, so another user nga kinsay gagamit in internal lang niya, wa pa external. Kinsa to mga tao sa mga external management, kanang ga-manage, kanang mga leader, kanang mga heads sa kada department, sila ang management. Kini siya production,
kini sa marketing, kini sa human resources, kini sa kanang logistic, kini siya sa financial, kini siya ang tawag ana, siya ang board of directors kibali. So, this is the management. Next, the board of directors. So, kato sila, under ni sila. Kini sila, mga boss na sila. Mga bosses na sila, board of directors. Sila sad ang mutanaw na nila kung patsada ba ang dagan sa atong income. So sila, ilan ang katanawon, gamitin na sila, ilatag na tanang documents. So board members using accounting information, evaluate organization performance. Tanawon ang performance kung gisaka ba. Okay? Approve budget, kay sila man pud ang mag-approve sa budget sa expenses. Okay? Approve budget and make informed governance decision. The board means role is to oversee the decision management team. So tanawon sila ang mag-oversee kung insakto ba ang desisyon aning mga tawhana. Kung wala ba sila nag-usik-usik sa kwarta. Kay sige sila request sa budget pero nausik lang kay dagko kayo expenses, mga expenses nga wala nangagamit. Na over-expense sila pero wala dayon nagamit. So sila dayon ang mag-decide. Okay? Next, who is the next internal user? You. Can you read?